Corrígeme si me equivoco, pero creo que no estoy loco. Todos cuentan en el barrio que les tentarán los modos. El pecar es divertido, eso es algo muy correcto. No quiero nunca abstenerte de que entres en mis juegos. Si siento que todo tiene un pedacito de este rimazo, que es tan cambiante y a la vez tan divertido, que te va a impulsar para adelante, aunque digas creo que no tiene sentido. Me de armar y apuntarme en la libreta. Le den a su hombres arrogantes que se creen excepcionales. Créeme, aun si no vale la pena, en la historia de la miseria llegaré yo a los anales. Finales exclusivos para el quien antes reclame. El entrometerse al ocio como si fuese un negocio, con sus trapos que estuviesen tan sucios para quien antes se ahogase en la concesión de este tema. ¿Te crees que te embarcaré entre dilemas en todos lúgubres? Debes sentir y vivir, para ello memoriza el lema. Hay que hacer más que existir, todo el que tema meter su nariz en embrollos nunca entenderá la belleza peculiar del cobre, indicándose los riesgos. Para el fracaso no hay excusa. Debes de entender que dártelas del respetable no sirve para incitarte a perder tus lagunas y algo de lodo en tu rostro. Además no hará que nadie entre dientes a ti te llame un don nadie. Pudiéndose dejarse el temor, se debe agarrar coraje y valor, pero dejar esta mierda monótona y relajarte en serio. Deberá cambiar tu labia para volverse espontánea, ayudándome a recordar esa situación de tanto de pensar esa noche tirado en mi habitación. Pude llegar a la figura que siendo opresor en la vida todas esas rarezas no va a impulsar mi corazón. Sacrificar la seriedad para buscar serenidad en la verdad. Satisfacer al que motivos necios justifica. Suena a que egoísta es como se define al lúgubre pero patético, dándose mi ocasión de enseñarte que primero hacerse aunque tarde los sucios lechos de los sin techos, porque muchos se han paseado toda su vida derecho. Ya que la situación se ha prestado, conscientes de aquellos libros, a dar la cara de forma grosera para encuentros íntimos con uno mismo. No le tengas miedo al vicio, sino al no haber bien vivido. Comentando sin pena la verdad sobre el problema. Duele ver el dolor del niño que se siente esclavizado. Si pretendes mirar a otro lado, puedes sentir esa energía tan negativa y pesadez sobre sus hombros. Para entrar a darle razón a la concisa discusión, mejor tráete el diccionario, presta más atención. No podrás meterte la idea fácilmente en la cabeza si te esfuerzas con tu mente siempre en cerrarle las puertas a mi voz. Si tú dejas de esforzarte por comprender mi palabra, notarás así el mensaje, porque no me doy de enrollos. El problema es si no quieres escuchar lo que te narra, la humildemente del rapero que te brindó de su lienzo.